Yee doro ŋɔ maa yom muni m-bala. Bɛ lab o limi ka tom lan bahi niŋ o niŋgbuŋ puuni. To di zuɣu di yi pala so n-zaŋ o nyɛvili n-taɣi doro ŋɔ maa n-ku nya alaafee. Doo suhu ni yuri n-daa gbaai doro ka di mali yaa pam, ka o zaŋ o maŋ pa talima tibu. Di bi chaŋ shɛli ka o diɛmbu gba lahi gbaai doro, ka o lan kpe dabo o nia ni. To amaa alahiʒi n-daa ti yi polo bahi tib diɛmbu ŋɔ, ka ʒiya ni o Naawuni deei suhigu nyɛla bipuɣimbila ŋɔ. Pumpɔŋɔ paɣa lee nyiri kɔɣila n-lim li, ka alahiʒi mi po tia ni o ni deei. Shɛhira tu, 1 and 2. Mani alahiʒi Dangote to a yi jɛma nyin kuli ma ka n da yurilim maa ti a. Nyin dii bi wali n-saɣi ti alahiʒi, to a nya Abdurazaku nyama ni tooi ku o. N kuli ku o, n ku kpuɣi marafa ti ku o. Domi a yi yiɣisi kpe ni a ti paai bariga nyɔɣu ni, a yɛn niŋla dabisi muna n-daam daam dibata ka lahi paai. Shɛhira tu, 1 and 2. M bi bɔra ni m pun malila m mi ŋun beni. Shɛhira tu, 1 and 2. To suŋɔ ka n yɛn nya nya a bia bi zaa ku n-daa dɔɣa bia man yi dɔɣa bia ban yi dɔɣa ti nya. Shɛhira tu paai so chira, a mi o yɛn deei o laamba noli bee yurilim soli la ka o yɛn doli. Shɛhira tu, 1 and 2. Bula ka yɛli daa yim bia maa yɛla. Motherfucker! A ti nyɛ sama, a mini bia maa to biɛri. Easy, this is Mr. D D D D D. Vumle, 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 miamle, vumle, miamle, hey, vumle, vumle, miamle, miamle, vumle, vumle. N biɛɣu hali a ti ku mɔhi gba ka di niŋdi laa gba di bi muɣisi ma. Fɔɔsi nyɛli, wula ka a bɔri ma shɛm maa? N yɛla so bi gbaai ninvuɣ sabinli ka a zaŋ o na ti niŋ ka o naanima. M bɔrimi ni a baŋ ni a yi daa nyɔri a yi ŋmaai laati. A yi firila ka n duura. To m puhila Naawuni ka bi lahi m bɔri ni n chɛ ka a baŋ. Amaa kul lihiri yili ŋɔ ŋɔ ka lahi chaŋ ka chɛ. Nyama, a be ka kpaligu ka bɛ mali zaligu ni ŋun ka a kana ni a ti bɛ ti a bi yɛl o ni nyɛ ninvuɣ so boo? A ba pili shɛm maa, ba ka so ka a pili maa. N bɔri ni n kali a zuɣu dabisili ŋɔ, a ni kuli a yiŋa. Kɔkɔa, paɣa nyaŋ, yulima paɣa, a ni nyɛ doo ŋɔ maa, nyin ni nyu o maa, nyama, nyama, ni a yul o, o nyɛli la ma ŋuna, man yɛl a mi yɛn ŋɔ, kpɛm gbaag o ba dabiɛm ni na. Shɛha ka a yiŋ bia ka o vari miri tima ni. Ashe a maŋmaŋ mi ni mani n ku saɣim va. Shɛba tuma ni man bi she nyuli maa ti bia ka laa ka n daa zaŋ bɛn yi dam ma n daa mɔhimi ka yi dam ma gɔrima di gɔrima. Taslima! Taslima! Ka m paɣa ŋɔ ka ti chɛ ba la duu ŋɔ kai. Oh. Radio. A nyɛ ni zaŋ a chaŋ ti wuhi shɛli maa. M paɣa yuli ka n zaŋ ŋɔ na polo. Yes. M paɣa? M paɣa yuli m-bɛri. Domin Naawuni bi mɔŋ ma, Naawuni larigi ma. To Naawuni mi ni larigi ma di ku tu ni a niŋ ŋɔ maa domin ninsal bi mi biɛɣu ni. To ti maŋli yurilim shɛli a mini bihi maa ni zaŋ tiri ma maa ka mani ku tooi buɣisiri saha shɛli kam n suhu yi saɣim bee m paligiri li a nya o mari mɔɣu din pa shɛli bɛ ku mali dunia zaa yiko n-naan zaŋ ti a mini bihi maa. Domin yi wuhiri ma yurilim pam ka di ka kpee. Sɔhima ka mini loya maa sa chaŋ ti ka o ti saani saani di yɛtɔɣa. Yimaŋa a mi ni nyari ka suhugbaali maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Wula, a di gba ni di nyɛla yin doo. Paɣa yuli dari. Mr. Sadiq. Yes. A gba ni gbubi ti gbubi shɛli ti pahi. Bɔmma shɛli a ni bɔra ka di nyɛ ti zaa bɔmma ŋɔ, Duuma Naawuni yɛligi li. Duuma Naawuni ku lan kpaŋsi ti yurilim, ka kpaŋsi biɛhi shɛli ti ni bɛra ka a suhu be ti ni maa. Ai, a na bi suhi naa. Di sani. Wula a je ti zoya o? Ai, Mr. Sadiq, ti zuŋɔ ŋuna maa ku mi ka di bi kpɛri ma ni. Okay. N mi na yi dɔɣi shɛli. No, di saha, di saha, di saha, di saha. Ba, ba lee boli di m paɣa ni ti ma na. A mi yi bi nya ba n suhu bi doya. M paɣa! A ŋuni m-bala, a m-boli mi. M paɣa! A lee ku paai ma yaɣa mi chani. Chandi maa, a ku ka a yɛn yina kpa shɛli, a yina gba a naba gabimi ʒi. Man mi man je a ni do yiŋ shɛli maa. Maa mi ni a ni do yiŋ shɛli ku tooi chɛ ka a nya suhudoo bee a ni do yiŋ shɛli ku tooi chɛ ka a tam yɛli biɛri ni shɛli din niŋ. N daa yɛlimi, Biɛɣu na mi di tu ni a boli ma ka n kana ti malila ti ʒiishee shɛli ʒiini ka yihiri tab ninsabigili ka sɔŋdi tab zama ni ku beni gba n-chaŋ. Hal a ni ka gba so bee m-booni a ka binshɛɣu ka n yɛli lala maa a bi garigira. A mi ni doya shɛm maa di bi niŋdi ma nyaɣisim. Lala maa gba doo maa yi nya a gba takahi shɛli bee yuli shɛli bee n-zabi ŋuna ti mi n-ku chɛ a ni a bi lihi takahi shɛli. Di zuɣu m bi bɔri lala biɛɣu ni n sa yɛn chami a sa ku su kom n sa ku o ni ka n yina ka n zaŋ a chaŋ lala ti ʒishee maa hali ni ku lahi kani gba ka a ʒiini mi bee o. Adam bɔhi ka din yɛn koola maa gba di beni. Foon n-vɔɣisi vɔɣisi ka bia yina. Baansi ni nyaaŋa a ni yɛn niŋ yimina maa pɔɣu n-yɛn zaŋ yina. Wula di ʒiishee. Binshɛɣu shɛli ka Man doo. je laa maa n je a ni yɛri shɛm maa. Yi tooi bɛla ni zaŋ binshɛŋa na ti ti a, di saya ŋɔ bo faŋ maa ka a gba zaa yɛli ka ti bee wum. Din niŋdi la, n je la, m bi bɔri la amaa nyama, din niŋdi la, ti ni kpalim beni maa, ti lɛbila mabihi ka ni zuɣusim. Man yɛra ya binshɛɣu kam ni muɣisa ya nyin yɛlim ma, man yɛra li tam kam. Ai, a ni ku tiri ma biɛla biɛla ka n ti ma. O mɔri n-tira maa, Naawuni n-tira. Amaa yi bɔhi a ŋuna, a ku be. N tɛhi man dihi tabili gba ni hali man ni ti tuhi ŋun mi ma shɛli o ku baŋ ma. M baŋ di yaarila. Ooi! N jɛla a ni je ni n nyari nintama a ni ni nyahi a ni. N jɛla. Man kuli chɛ ka n kana ti nya a daalaafee, man bɔri ni n lan labi yiŋa. Naawuni ti sokam o baŋsim deema, din ni ka a tabi ka ti muɣisi niŋ laafee. Ka ni ti a bi diri ma, a bi nyura. Wai! Kasa! Kai, chandi nyɛ zaɣ yini paɣa chaŋ ya. Antiri fama bahi Naawuni zuɣu m bɔrila dee yili shɛli yaa asibili yini zaa ka bɛ wuhi ma bahi na ŋɔ a bi nya naba polo n chaŋmi hali ka naba n-ti ŋubitira n ti zɔri o n-nyɛ o Misa Sadiku Masa Sadiku ka o tumdi dee Agric Bank ni ni ŋun nyɛri kpɛma Ka chɛ a ni na boli shɛli maa, man dina bi baŋ. N ti wahala. Dini m-bɔŋɔ. Ya. Dini n-ku ʒeya, dini n-ku nyɛ yili viɛlli yili titali ʒeya maa na. Yili ŋɔ? Ɛɛn, dini n-ku ʒeya maa. Piɛri maa ni ku ʒe shɛli maa, dini m-bala. Yili shɛli din ku nyaɣisiri lihiri ma ŋɔ? Ɛɛn, dina. Huwa. A gɔrim gɔndi li. Naa n-deei suhu. Naa ni sabilaara. Ka chɛ a ni deei o. Ayi, nyin chama. Naa ni sabilaara. Naa n-deei suhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhana lillahi. Huwa. Arziki ka daadam zaŋ kɔi. Kasa. Huwa. Ka bɔ ti bura ka bɛ lan kpuɣi na ti zaŋ sɔŋ sɔŋ la? Ma saɣiri ka a tara. N niŋ yili ka lan va tihi kparinli n-kpuɣi ti bura na ti zaŋ sɔŋ sɔŋ. Ka loori n-ti lan tuui ba ka bɛ niŋ kuri yɛm n kura ni bɛ gbaai paai n shee nyɛ. Salamu alaikum. Mbe Sadiku. Mbe Sadiku. Mbe bala. Ah? Amaraba. Ti zo ka anaba maa puhi shɛm maa. O n yurimi. Wayyo, amaraba. Amile, o bɛni? Kara yi dahibu shee kuba. Ibn banim lee bɛni. Ai, ti mini bihi maa bɛni. Ka ŋɔha mi di kpɛma bɛɛ piriba bɛɛ zuŋɔ ka a kuna di kpɛma ka di ka ti kpe. Daddy! Daddy! Ai, ku chɛli sɔŋ. Eh, chɛli sɔŋ. Ma ti yimna ka ti paɣa. Kom ka daa nyu ka dee ka je ni kpalim tia bahi yoli ka ku Daddy! Daddy! Ma tahapɔŋ. Bebe ma mbura lo kanda. To. O ji na ka ni. Ai. Chaza cha ko la so ka. Pila gaɣa soli ni. O kɔhiri mi. Eh? O kɔhiri mi. Ti ya daadali paɣa so n kanna yaa ti da. O sa ya ta na sa. Isa. Amaraba. Azo, kom kan je je ko karatu mu. An tafi. Wai ga aba, ga fa. Nan tare. Na. Ah. Ayi ma za da. Na. Jin ma shi. Ba piri niŋ suura. Ah, wai bisa biyo Ba la. piri abu hira. Oh. Ba de bisa biyo la. Na suba ŋɔ tam ka ku daŋ yi chani ti chɛko ya kanna. Azo. Ko na sansa ka duu maa din din dee. Nana da bai kan kare yau. Eh, dina hin. Ka ka kutuma dama irin kudi la puni. Ai din niŋ puuni maa dee. Kutuma ku na bɛni. Ti na ku dɔri. Oh. To di nyɛ ni shɛŋa ku guuna ti dee n nyɛ yi daalaafee. O n mi di wahala. La. Kum naɣ mali maa. Eh, ni zaŋ bindirigu. Nyɛma ni ku n yi suba a yi na yaa. N kpɛ ti chaŋ n piriba a ni bia. Yɛm kanna. Ka ku niŋ sagbari ku niŋ pahi noli ni. Ah, man na ʒini kana yi. A mi naba polo. Poi. Bili bai. To a ku che ka bi call ma gba. Asibili yin zaa n tiha kuriga ayi bi ŋmɛ ka n shee na yiŋ n gbaai chani n gbaai chani n gbaai chani n ku bɔhi ŋun bɔŋɔ n bɔrila n bɛ n ku boli yuli maa a yuya maa galisiya bi ti yɛn gu ma mi shɛli ka n chaŋ di yɛn ti yina ka n yi so ka n ti ku buɣisiya ya ŋun tumdi di agiriki banchi ni ka nyɛri kpɛm maa ka o wuhi ma na ni ŋɔna ka a be. N ku lan kamina ti ʒi sambani ŋɔ ni wolisira, ka n Duuma la Naawuni ku piɛri wuntabili ka o garita paɣisaribila ka m puh o, ka o yɛli ma ni dini n-ku zaya la. Ka di kpɛna. M bia, a mi yili ŋɔ, a niŋ vuŋ niŋ dini. No, yi booni ma yu shɛli yi ya maa, di bi tu ni yi booni ma ya ŋɔ nyɔya la Sadiku Sadiku, no, Sadiq n-nyɛ li, ya ŋɔ zaa a ni bɔri Sadiku ŋɔ yɛn baŋ. To ka dee. Alaafee bo? Alaafee. N ku yɛn kana ti puhiya ka nya yi daalaafee. Ni zaa mali alaafee. Ni zaa mali alaafee. M mi di bɔri gba ni dee di ku tooi bela ka dama ti pu lahisari ti ti loori maa yiɣisirimi ya ka n di nya nyaani polan la. Ai ka yi bi doli sayisi biɛɣu. To Dagbaŋ kpambiya ni yɛltɔɣa kalinsi n-nyɛ di puhibu. M be n-niŋ zinchili. Ni sani n-bɛra, o zilla ni n-bɛra. Alaafee ka n kana na. Ka a ni pun bɔhi ma di putuma yɛla maa, a mi wuhi ni ti ku du ŋ-ŋɔ, ti ku kpuɣi ti puzuri zaa ti yɛn kpalimmi ʒiya. Shee zaa nti lan tɔɣiri bahina tiŋgbani ni, ti pili puuni chanimi. Tɔ! Ti ya maa ni maa mi mi di yuli yi tuma nim maa tatabo nima bi kana n ti tiriba ni laɣa paŋda a mi mi kamani ni shɛŋa bi kpɛri lala yɛla ni n ba yi kpɛri baansi ŋɔ daa pa ti yiŋ maa nyaanga a ku kanna ti yiŋ maa guli nyaanga. Din yu ka n karim ma di lumi zaa ka guui duri ayi gba ka o bia paɣa daa chaŋ ti kpɛ bi yɛla ni bi daa ti zaŋla kuriti n ga o kanna yiŋ ŋɔ ni bi ti kpari. Mi ya ayi, suhu nyɛ ni yɛn kana ti yɛla, ka a lee nyɛ laɣiri biɛla ti ma, ka n gba zaŋ kuli ti niŋdi biɛla biɛla. Hali yi ku dasima n-niŋ ni niŋdi kulikuli n-dee n-lee lɛbigiri ka guli dee sa sa sakom. Dini n-ku tahi ma ha. Naawuni zuɣu karimbu maa ka a ku yɛn yɛli. N sɔŋ a ni laɣiri ka a niŋdi daguli, ka zaŋ ma n-wolisi shɛm maa. To, n kanna n shɛli ka n kana. N kanna m-bɔŋɔ. To ka yi kula n-ŋmɛŋmɛŋmɛ yili nti kpuɣi tia na nti sali tia ŋɔ kɔŋko ku ʒi yili ŋɔ luɣili. Ho! Saafurili taali mali alaama. Amiliya ka a gba zaŋ bindirigu ŋɔ maa. A nyɛla a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di viɛli pam domin n gba bi bɔri ni ti zo paɣa chani ti deeri laɣipaŋda. Dinzuɣu n zaŋla miliɔn pihiyɔbu ŋɔ zaŋ ti a ka a kuli ti zaŋ niŋdi biɛlabiɛla din yiri biɛlabiɛla tiri ma ka a lan lihiri bihi maa. N-yɛli, Ka a zaŋ pa ma na, ka lala laɣiri ka n di bɔri maa. Kɔi! So din ka yɛn doli zaŋ li kuli. N ʒi lari ŋɔ kuli ti yɛm ku ŋubi maa kaman miliɔn pia kaman ku bɔri bee dibaanu gba. Lari ŋɔ la ka a zaŋ vuɣili ma. N yɛlimi ya miliɔn pihiyɔbu. Miliɔn dibaala? Miliɔn pihiyɔbu. Man ŋɔ a yi ʒili paai na n ni yɛli ti yɛm a la ni o yiɣisim ka n ʒini. Ka ni bi ti ni bi taai ŋɔ ka yɛn ti. Jɛma. Kai din nan ŋɔ maa kai a yi niŋ jɛra yi si shini. Woi jɛri Naawuni je su. To chaŋ chɛ ti Ka di a yi zaŋ li na. Chaŋ chɛ ti yuli ka o zaŋ bindirigu maa ka a di ka ka vuhi n to bila ka a chɛ ti kpe nuu. Dama a yɛli ni kuriga ata bo Kuriga ata. Yɛli o ma Yisa. Ka yaa zaŋ li. Yeah, one naira. Double T in the building. Gafara. Kuna ina kallo. Fadila. Nazifa. Nazifa nyini m-bala. Ka che o mali, o mali na o ku shini ka ti niŋ. O mali yɛltɔɣa bihi pam. Anyo maa di niŋ a biɛhigu ma nyɛ daamiyo. Daamiyo. To a miyo ka daa ti ka ti nyɛ ŋun la ka do zipili kura Dagbaŋ do daɣindi namdi ŋmama lana ŋuni m-pahi o doli ma. A yɛn ŋun bɔŋɔ dooyili ŋɔ tatabo zuɣu kaman chɛ ka na chani gindi ŋmɛri live. Ni daa yɛn yuli o yoori chɛ ka doo ŋun ka o di daa ŋmanila man bɔrimi ni n ku chaŋ hali n-chaŋ ti tuhi doli. Bihi ayi, bihi ayi ka o zaŋ o dɔɣi ka o lɛbi m ma maa. Bihi ayi. O Naawuni. Yɛltɔɣa bɔ yɛn ti bala. Doo ti zɔri m-paɣa ka di ti ŋmanila gabo. Zɛhim m-mali ma. N paɣa nua ku so. A ni yɛri ŋɔ maa paɣirila mani. Ban eh, ban ʒiya ŋɔ zuɣu ka chɛ ma maa ŋuna, ma maa mi o ni daa ti li shɛm ka ti ʒiya ŋɔ maa. Yɛlitima, yɛlitima. Yaa daa yina ka m mini o bi niŋ li yiŋɔ ni ŋuna di libigi tim. Ka tooi ti ba ma zali ka Mara ka a ku goog Aisha. So ŋɔya ŋuni n-ni kumda nyini n-ti ti ni a googu ka a gba ni ti lan kumdi shɛm ŋɔ maa maa yɛn kumsi ŋɔ paɣa m-bala maa. Fadila, Fadila di lan kumda. Di saaya gba chɛla. O ni kumdi maa ka a di bi kuhi maa ŋɔ nintam di ŋmaagi o nini. Nyama malila amiriya. Nyama chɛliya ka ti yɛlila yaai o yɛtɔɣa. Ma o yihi na. M-paɣa. Nana. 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 Ka wula ka m booni a paɣa shini? A bɛrimi? Ka wula ka m booni a paɣa shini? Eh? M-paɣa. M-paɣa. A bɛrimi? Ka wula ka m booni ya kiishin? Eh? Nana. Kum mali ya. Nana kum mali. Ka bo ayi bɔra? Eh? Nana. Nana. Mpa. Ah. Ah. Ka wula ka paɣa niŋ bi gula ti tuma soli? M paɣa. Ah. Wula? A ku yi bɛ niŋdi ba shɛm gindi duu ŋɔ m-bala maa. Oh, m paɣa kamina, kamina, kamina. Isimla, isimla. Isimla. Oh, jandi isimla. Wow. Wow. Nana. Nana kamina. M paɣa wula? M paɣa n-ti suli niŋ maa, di dabili ma o wula bee na? Mama niŋla binshɛɣu. Mama bi niŋla binshɛɣu. To yɛlima daddy niŋla binshɛɣu. Eh? Daddy niŋla binshɛɣu. Oh, ba daddy niŋ. Ʒima. Ba daddy niŋ. Nice. Eh? Nana come now. Nana. Oi, abba. Sweetheart. Oh, mommy, wula, ba daddy niŋ. So yi wani yana ala ya suke nan to, abe boy. Ba daddy niŋ. Ne? No bono. Ba daddy niŋ. Hmm? Mi mommy niŋ ya tɔɣa shɛli. Ka ŋuni daddy niŋ ya? Eh? Oh. Daddy don an bala sanda da sanda ma ya. Wula. Yɛlima, yɛlima, yɛlima. Nana wula. Nyama, daddy zaŋ binshɛra di be loori ni. Yi bi yɛlima m bɛ zaŋ tin ya. Surprise yɛlima pa daddy niŋ. Daddy, a ni yɛli ma a bi ʒi ti yi ka chɛ ti mini mali niŋ yuli maa. Oh. Ka biɛɣu kam ka o yɛn shiri ka o yɛn yiri ka shiri ya yira. Oh, oh, sorry, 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 sorry. Ka daa zuɣu ka a yɛli nana ni yi sori kpe ti yɛla ni o. Ka daa zuɣu ka yi je suli ʒiya ba. To di lan ʒi ba yɛda di a ni yɛn chɛ No, okay. Surprise. To mali surprise din zaŋ chɛ ba ti mali shikaka ka ti yi. Jama. Eh, nana. Hey. Kenya mo, mam, mam ba tiara ni chaŋ la o. M bi tiɛhiri ni chaŋ la, ka daa di zam ni tiɛha kaman a yɛn nyɛ ʒini ba yi. A mi bihi ŋɔ a jɛmdi. Man gba n-nyɛ m ba nyɛvili. Maa mi la. Shɛ, so n gba di yi bee ma bee? No, yi zahi yi. Ama ma nɛma ŋɔ ni tooi yi. Wow, iso ka nya. Wow. Ma di zaa so bee mi ni mali so. So, I know. Ako sɔɣila. Do sɔɣiri o. Ma di mi na bi saɣi No, na. it's okay. It's, yeah, it's nice. Cham ti lihi ba ka bɛ mali shɛli, a bihi ŋɔ yɛli to. Kasi music. Yeah. It's a white money production. Kasi lambala, lambala. Yeah. Asabashale jini ngoma. Nyaflishala jentama ngoma. Mpaya baba. Mini kan ya kan bangsam. Ayi koma mbala kan tosam. Denzo baba nang dama na gode. Baba na gode. Zalla nang dama na gode. Baba wallahi mpaya nang dama na gode. Na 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 baba na gode. Zalla nang dama na gode. Baba wallahi mpaya nang dama na gode. Na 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 baba na gode. Zalla nang dama na gode. Baba kan wanda nyoma ka ti niŋ ma shɛm maa Zalla m-paɣiya nyin ti ma nyɛvili ni alaafee Baba n niŋ dama naago nyin ti ma paɣa ni laɣiri Baba n niŋ dama naago nyin ti ma yili loori ni bihi Baba n niŋ dama naago nyin ti ma gom yuŋ ka n je Zalla n niŋ dama naago de Soli bɔrili o bi nya nya Soli bɔrili to amaa ka bi nya nya Ka tuma di zaa for free zalla Din ŋuna din leegi n salla Ka tuma di zaa for free zalla Din ŋuna din leegi n salla M ba yɛn nyɛma Ma, ka wula ka a yɛn na a yi soli ni namda nim maa yi kaman kuɣili Nyama di chɛ ka so dihi namda shɛŋa ni kɔŋko. Namda yɛla ka nina fa. A piindila a nɛma shɛbu di saha ka a arrange paaki niŋ bini ni ka ti zaŋ ti zali di ko. A bɔri ni di zaŋ a ti Ka wula n-chɛ a yi yaa kari dɔɣi. So na chɛ namda Oh, amara ba, n-chaŋ chaŋ ba. Chaŋ wuligi. Chaŋ chaŋ ba. Chaŋ chaŋ ba. Aisha nima nima yɔ ye chaŋ chaŋ ba. Peace FM. Zani ya ka Fadila ba. Fadila. Fadila. Fadila ya. Fadila bɔri ni o zaŋ ma n-lɛbi ninvuɣ gbali ka ninvuɣ gbali mi n-nyɛ ma. Eh, man Aisha ka ninvuɣ gbali n-nyɛ ma. Dama Fadila a yi yɛn ni bi diri wahala nyari laɣiri yaa, bɛ gɔndi ma mi ka tiri ma li yaa. A mini goli luɣ shɛli ka bɛ tooi chaŋ. Ai, nyama, biɛri m-mali ma. Fadila yi nya n-ye yaa, mani, o yi nya n-di mani. Dindali maa o ni daa gba, tɔ man daa na mini Ejo ka ti kana maa. Lala? Eh, ka di kɔŋko gba n-dii lan zab ma. Dali maa ni ti ni daa kuli kana kpe maa, kaman zaŋ o biɛli zali soli ka bɛ kuli, ka naan liri maa taɣi ba zali pɔhima ni yaɣi n-nyu man ya a n zo m-bala gom n-waligiri ti. Ni wula gom n-waligiri ti? Ni o ni gbubi bi so maa ni waaju yɛtɔɣa bini kootu yɛtɔɣa bia ka o gbubi ni kootu. Kootu? Ni ka o yidana maa bia ka o gbubi maa ka di chaŋ bɛ zaŋ li mi chaŋ ashibiti ni. ka bɛ ti niŋ ba test gba ka bia ŋɔ shiri pa drugs. Dinzuɣu maa ni daa ʒini kpe ti fiila shɛli maa man yoli n samli n yoli Oi! Ka chɛ a daa tu o yi n daa tu n zo. A ni lo noli maa di so. N waya chɛ a bɔɣa yɛtɔɣa shɛli. Ka o kuli kpabiri bia ka be dooyili ka doo na pa o yidaan maa tia. Ka chɛ taɣi Hali bɛ zaŋ yɛtɔɣa. n bi chaŋ ashibiti ni ti niŋ test ka bia maa kpa duu. Chine daa lɔ. Yɛli pala. To di lihi maa daa ti ma n fiila pam. Naa yɛn yi mini Fadila yɛn chana m mini jahannama kuna kum. Ni yɛn diri shɛhi. Kaman di ayi. Di zuɣu o kuli lan kana kpɛŋ ŋɔ yin baŋ ya yi ti. Man daa zaŋ o na ti yaa man mi n-lan gbaagi m maŋ ka kpi. Man bi bɔri yɛltɔɣa. To ka o na deei A shɛm kuli mi o mi? N na ʒi n mi o gba. Yi na ku kana kpɛla. A mi o bee? To ya ni a mini o daa chani sankansi, ni yi daa chani sankansi ni bɔ n-zali laɣiri ka a daa deei? Daa daa na be n-kuna gba ka ka laɣiri deeri a nima ni bɔri ti maa ka a yɛn zaŋ a maŋ ti o. N daa kuli yi kpe ka o yɛli ma, Mɛ yɛn lala, yɛman kuli nyaami ka a kɔhiri a nɛma. Fɔndi n-ku o bee? Fɔndi n-ku o bee? Ka a niŋdi li. Ka chaŋ ti bɔh o. To bɔhimbu din din kpalim maa ka a mali. Nyama, eh. Bɛ bi bɔhiri yɛltɔɣa lala. Nyama o yɛli yɛltɔɣa shɛli. M ma mu zanimi ka bɔha. N nyɛ zuŋɔ dunia ŋɔ maa, a yi wum yɛltɔɣa, vihimi di puuni ka naan di tabili. A nya lala fatila maa? M mi fatila pam. A mini ni fatila nyɛla bihi ka yi su n-ti ŋmaai tabila. Amaa m ma Aisha baa, din taɣili ka n yɛri ma, daadam taɣira. O ti taɣi ka m bi mi zuɣu. Lala, wato ʒiri ka ŋmaŋ o bee ka lala sani n-nyɛ nira. Nyama paɣa n suhuri din ka n yɛla yaa, yaa paɣa n suhuri Dolli chim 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 pɔi Di nyɛ Fadila tuma n-nyɛli ti nyu Ai, n zo maa mi o yiŋa. Ya di nyɛ o tuma n-nyɛli ti nyu di zuɣu ka n yɛla yaa paɣa n suhuri Kara kana ko yɛli ti ku mali na n-bɔhi Ii, ka ba na mali ʒini maa, di kparigu m-bɔ o. O Naawuni. Na ko niri la n-kali so. Naawuni zuɣu a ku nya so ka o zaŋ o kɔɣa niŋ. Maa daa yi naan di, Na so so a Naawuni yɛli paala mɔ biɛɣu kom ni maa, man zooya. Oi, bɛ niriba bɛ yɛn yaŋ a mi. N yɛli mi. Ba nyini m-pun ʒi o na. M bɛ ni ʒiri ka a man po. Ee, nɛma maa ni yɛn ni bɛ ti binyahari maa sɔŋ maa, bɛ dira maa. Yɛn chaŋ n ku yɛn chaŋ ka o mali mali sɔŋ ka yi daa mi din do luɣ shɛli polo di kpuɣibu jilli zuɣu. Ee, ni labina. To din ŋuna din nyɛ shɛli Tum maŋli m-bala. Ami. Nyama, di tuni ti bɔŋ. Di yɛri tuni ti a bɔŋ. Dama da o ti chirigi ti laɣi ti wula ka ti yɛn niŋ. A bi bɔŋ o ka o ti chirila laɣi maa bɛ mini ŋun. Di so chaɣi ti bɔŋ. M paɣa nana yi na silimiin kama ba. O be duu ŋɔ amaa nira malila shim o shim mali duu. Bia maa bi karinda ka wasa ŋmɛri sɔŋ ma domin sɔŋ maa a sa ku bemi pili bela kpe ŋmɛri kpe ka yi yɛla chɛ kpe mi ŋmɛri ka a saɣisi ka ŋmɛri kpe. M paɣa n-so m paai di yɛlimi ni m paɣa kpaŋ o maŋ ka o kpaŋ na a yɛla karim viɛnyɛliŋga a bɔra o balibu ka maŋmaŋ bɔrila karim viɛnyɛliŋga ka dala zaŋ a chaŋsi ni tiŋa domin a ni karim viɛnyɛliŋga ma dala bi tooi zaŋ a chaŋsi ni tiŋa a ku karim a kpe ka dala zaŋ a chaŋsi ni tiŋa ka a ti lahi karim pam n-nyɛ baŋda ka bɛ leei president nana president n-nyɛ o bɛ ka lɛbi nurse bee accountant to a jira yɛli la to mama awi mi dara mali nurse pam zaŋ pa yi polo yi bi karinda yi di dala vi yi mi o o tu yi di dala vi bismillah. Lala boli yɛltɔɣa pam yuuni ŋɔ lala o ku bɔri binshɛɣu damdiya m bɔri ni karimla karim pam n-zaŋ a chaŋ silimiintiŋ di lihiri ni paɣa m-bɔŋɔ yuuni ŋɔ m bɔri ni ti yiɣisi ti gari tab shɛba domin Naawuni ni zaŋ a ti na maa m-paai pam yuuni ŋɔ So di ti dihi dada bia. Tin dada bɛ. Thank you. Dada bɔri yɛltɔɣa pam. O mi bo n ku bɔri shɛm maa n bɔri li karimba pam ka zaŋ li taɣisi li zaŋ. Bismillah. Ŋɔ zaasa ka paɣiri ŋmari o ka bi paɣiri ŋmari. Okay, to zaŋma piɛla ka n deei ba paɣiri. Eh? No, ma ya paɣiri. No, daddy, I. Cham chen chen chen. Do wumda chen ti shiri. I did. Baba no yada. No, it won't please me. Just for once. I. For once. No, daddy, but Okay, cham paɣiri ŋɔ. I. Daddy. No, let me help. No, it's okay. I'll do it. Dowuna dutuna mala paɣa ka o ninne ka o ninne Fɔŋ bia bee tiŋkpaŋ bia ka o ninne ka o ninne N ye lala zuɣu ka n yuuri n bebe o ninne. Ni mali shili ya ka o gba mali shili defense maa bi zooi. Ka o ninni. Hali o ʒi doo bi gba o mali shili ba still ka di viɛla. Ka o ninni. O nini neegi nyama lala zuɣu ka n yuuri m baby one. Doo ŋuna di tu ni a mala paɣa ka o ninni. Kaya chan ka ʒiri nɛma. Amara. Aunty. Ka yamba. Ka bɛ maa mi. Jima. Nadia. A ni kan ya chani ka ʒiri nɛma. Ya Dagbamba n-yɛli ni a ti nya du baɣili daa ni. To nyin baŋ ni yɛli baɣili m-be ya ni. Alaafee ka n chani ka ʒiri nɛma maa. M man ka alaafee ka n kuli yuli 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 gili. M bi baŋ n yɛn gbaai shɛm. Ka n ti suugi nɛma na yihi chinchina ŋɔ na ni n ti kɔhi ti a. M ba doli ashibiti. M bi ka alaafee. N zuɣu ku paai goli m-bala. Ka laɣiri maa zuɣu ka n wolisi hali m bi baŋ ni ku yɛn gbaai shɛm. N zuɣu n zuɣu. Hai ni a zuɣu zuɣu. A suhu di kɔri chɛ a ni ti nyɛ dadi ni nyɛ din nyɛ shɛli pam. Agu ma jebo. Ai dadi. Ka so. A sani kaman di chɛri na maa gba. Wula alaafee. A bi nya ni a ni kuhira. Oh. Wula. Ni man ka alaafee ka o zaŋ chinchina ŋɔ na ni o ti tima ni n deei ka bo laɣiri ka o zaŋ chaŋ. So man yɛn cham na ti yɛli a deei laɣiri nyina ti ti o ka dii zaŋ chinchina ŋɔ ka a ti dii yi. O man ka alaafee ka o zaŋ chinchina na ti zaŋ ti a ka a ni daa. Isma, mari bi tuni a dali. Allah yɛn saɣi. Miliyon dibaanu. Jama ŋɔ. Aba Isma Isma Isma. Pom pom nyɛma maa. O kpa maa. Zanto. Zan no Zanto. Wula. Aba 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 ami ami. Ami ami. Nihat. Labana. Yam soro an chaŋ ka laa maa ti bi saɣi yin labina. A wumya bɔ? To. daa man daa bi tiɛhi oi ma mu daa niŋ action. Ma oi ma ya amina ama ya fesimiya. Kama mu kusa kana kuwa action. Ma amina. Ama asiya mana niŋdi lala nyami a kpahima ŋun mali gbana naan zuɣu o ku yina ti wari waa o ku dimi Hali o ʒi waa. Gbana maa yaa sa So ni ma damdiri tuya tuya ka ma dam. Man dimi zaɣisi ka m mali li hoo. Mama ni la kurugu ma naan zuɣu man daba zaa man daa ku Amriya wo gumsi. Wa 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 star girl. Hello, girl. Hello, girl. What's up? Abba, Aisha, alan dan kandana. Ya shinkafa watan duk kuma kan gurin da ake. Shinkafa tana mai tana, arjina dan ta joka ta karaji. Kafin bayi se. Mama ma san ban nan ya ta ta nan sa. Chachamba. Fadila, kamun fara ma kul bi ʒiri ŋuna tam sani maa ka ku gbubila Ai ma mina Aisha chana una n vuri ka dandi o. Ai ya ma an zo fara talla. Aisha barabella ma. Star girl ne. Wai Wa shit. Are ko bi anu. Ko bi anu. Bi anan numba. Nama an jo ala ka ta. Ai. Kaba kan so ya to kula barin cincin ba da. Cincin ma jarabe. Eh, Cincin ma Ai in can wula. Star girl the chonchomba. Star girl the chonchomba. Peace FM. Star girl the chonchomba. Star girl chonchomba. To don wana. So bɛ o bɔri pini o tibu dini ka o yi ti lala maa ka a deei ka So wula kan bango le ku yara. A wula ko bi yara. Amma da tayi za hakan da nan ku sho no ya da na. La. Ay, this time ban nan da lawan zuwa sa. Ba zan ci amma ba to le. O, anya, wula ka nyɛla. N pun yɛli. A phone ba? Na. Na. Wula ka yaa yi chana? Oi, kana yino kenan kana kana me ʒe shɛm maa. Wow, wow. Party. Ya. Eh? Eh, do tuni i diri fiila ŋɔ a ka nyura. A bi mi sɔhima santa drinks niŋ fridge ni yuŋ maa. Eh, so chani ti pii ti ba. Okay. Don't want to take job to do. Ami daddy man kpɛma maa mi daddy ni kpɛ duu maa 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 mi a paɣa ŋɔ yɛltɔɣa. Ai ka n doo yimna. Kara Ashok alihiri. O n lihiri. Alihiri li. N lihiri. Ni maa Ashoka sabira. Aba lihiri. Thank you. Thank you. Ŋun zaŋ ku tooi paai ka n bi lihi. Oh. Di shɛli kam. No, di maami ka bi lahi yaa gbunni ka a zaŋ niŋ yɔ. Ai, ŋun sa ku zaŋ o bi yɛli man gba. Oh, di mi di maaya pam. Maa di maa di bloki chɛrisa bɛla di ni. La. Laa ka ban fiili li. Maa fiɛɣu fiɛɣu ku tooi. Oi, an bɔrila a maa pam. Ka ti sɔŋ a. Ka ti naan ya sɔŋ a ka chɛ saha. To, Mr. Sadiq alaafee ka n kama. Yɛlimaŋli din bɔŋɔ ni yɛn yɛla maa di nyɛla vi amaa din niŋ talahi la dini n-tu ka n kana nti yɛli dama yuun daa pun ti ma ka n deei ka n gbani siɣili to ka n ni kana nti yɛli ni deei salinsa maa ni ni yi maa to ka deei to din ku yɛn deei din ku yɛn gbali maa ka n yɛn kana ti paɣi la ka a zoma kum ka n di lee zaŋ n gbali siɣili. A bambi baba Naawuni zuɣu n chani yi ti kana ti niŋ ŋɔ eh n chɛ ti daŋ maa yi ti kana ti bɔri binshɛɣu ka di nyɛla yi yɛn fabili ma hali n ti naan yɛli dimi suɣulo yi ku kana n ŋɔ ka m bɔri ni a sɔŋ ma ɛhɛn dinzuɣu yi kana ti zaŋ ma n-gɔsi shɛm maa di muɣisirila n doo a bɔrila sɔŋsim la a ko bɛ ka la n kana ya. Oh, dini di mɔri. Bara sabo. Oi, abba, din saɣi. Oi, naan so. Abba, abba, abba. Eh, Abba, naan so. Abba, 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 abba. Ni jani ka ti nan mu ma. Naawuni chɛri ya tooni. Amin. Eh, Naawuni chɛri ya tooni. Amin. Eh, Naawuni chɛri biɛhigu. Amin. Naawuni di chɛ niri o ko. Amin. Eh, Naawuni di chɛ niri o ko. An ku gbubi ti shɛba maa, ku gbubi ti lala. Eh, dini nyɛ daŋ maa. Eh, dini nyɛ daŋ maa. Dinzuɣu eh, n bi bɔri ni binshɛɣu ti yɛn muɣisi ya ka yi chani ti zaŋ yi maŋ kpɛhi shɛli polo din bi tuui yi zaŋ kpɛhi. Yɛli kam zaa yi ku muɣisiya yi kama na yɔŋ ko di nyɛ to shee Naawuni ko puuni. Asibiti ŋɔ ka a miliya ka alaafee ka di gba ni zuɣu chaŋ ashibiti ni. Di zuɣu ku to duu gba a kanna maa zuɣu gba ka ti ku tooi chaŋ maa gba a naan puhi ti biɛla. Di zuɣu deei ni ŋɔ yaa chɛli laɣ shɛli ni zaŋ ti a maa ka zaŋ bɔŋ niŋ chaaji labi yiŋ yaa. Ka yɛn bi chaɣ n pii kpɛ maa a ba dagbo nɛma bi yaɣi. Di saha n jɛbi ni ti lan puhi yaha a yi chaŋ nyin puhi di yiŋ zaasa. Bi zaa ni o, bi zaa ni o. N nyɛ dabisili ni zaŋ bihi maa na ti puhi ba. To n paɣaya don ŋuna di lan tuni n niŋ bala. Naa n bɛ n suhu. Amin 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 n suhu. To don ŋuna. To. Naa n shiya. Amin. Boss family, we boss them like cats. SKY! Show me up! Dash, fame, fine, fine girls! Yeah, yeah, my Rolex, diamond, my chain, gold! Yeah, yeah, Man kpɛla daani ka yi chɛ ka n doli n ti puhi shee ŋɔ nim ka gaya ashe yɛn nyaami mamu ka daa bɛ wula. Ai di so. Ka paɣa shɛtu baani. Aisha ŋun tiŋ maŋ. O ma ŋuna n yɛli Aisha yi ti zaŋ li na o so wari taba. O o ti try mi zaŋ niŋ ma ka o nya. Aisha a mi namdi bo ka Naawuni daa lee ku nam bipuɣimbila ŋɔ lala. O nya yɛtɔɣa o yɛn yɛlimi, o bi nya o yɛn yɛlimi. Di zuɣu Aisha ŋuna a mi namdi bo ka Naawuni lee ku nam lala bipuɣimbila maa lala. Bɔ daadam nyɛ nyini? M ma rahi. Munafiki kurili. Nazifa yɛtɔɣa bɔɣiri yɛri shɛm maa. Oi! Abba, Asha, Abba, Asha ku ni nyaŋ nira. Nyaŋ nira wula. Mo chɛ m-bala. Wula ka o ku yɛn ni o nyaŋ nira maa chɛ m-bala. Chɛ m-bala. Di shiri ka. Ai, ka ya chɛ la. Ai, ma bu gba bala. Yimdi yɛla ni ka yi jɛla. Ka bi goora ka a go niŋdi la, ma mɔɣili gba malila goora. Hajiya. Oh, yeah. Kawai ka kpalim be duu la. N dina kɔhi na ni. N dala de bindira ŋɔ zaŋ chaŋ ti ti a paɣa maa. Mara mi chama ti Be palan yɛn maa bɛ ti ti da shɛli paɣa. Kpam maa ka ti maɣi wula dama ya ni ti di pa biɛɣu. Man den dala de shɛŋa gba ka mu yisi ni zaɣ ŋmaa saa ka gba ti yɛn zaɣ ŋmaa saa. Mr. Winston ŋun na n-deei suugi pam. Dini naa mi sabila. Ka bihi maa be o ba. Ma alaafee. Bɛ kuli be duu. Ti bɔri ti deei ti dɔni ka ti vooi piɛla ka ti chaŋ ti da kpam maa. A ba yi yɛn chaŋ a ba chɛ ka m pahi. A bɔri ni a chaŋ a. To la bala. Hali n-nyɛ dabisili ka ma lee chaŋ. Chaba. Thank you. One naira. Double T in the building. Ko zaŋ a chaŋ ti kuwa mani ni kpa. Paɣa dɔɣi so bia. Oi! Amma na ʒin ku nya amiliya palli ka kikaa kuli di n maŋ n naba. N kuli ŋma ŋmali ka. Aisha, a yɛltɔɣa maa ku chɛli. A bi nya n yɛri ka woligi so. Ai ma. Biɛri m-mali ma. Biɛri m-mali ma ka. Ka laa biɛri ka n yɛri maa. A yɛltɔɣa maa yaa yim biɛla nyaanzuŋ biɛla. Ti mi ʒi shɛli ŋɔ ti chɛ nyaanzuŋ. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa nyaanzuŋ maa. Ni yɛli lala ka yi zaŋ o ʒili yi ku advice. Wula ka ti yɛn yɛli? Ti zaa suɣirila Naawuni m-bɔrila a ʒiishee ni. Pɔi la la naanzu laa daliri ŋuna man je. Di yɛn nyɛla laa daliri ŋuna de de fertilizer zaŋ line duu m-beli penta piɛlli ka paɣi zaɣ so n-nyɛ ma. N ku niŋ amiliya ti lu kpini n-kpe wula? Ŋɔ nyɛ kpini n-kpe. Ma garo daa ka bɛ duu maa ni. Curtains kani, kitchen la ni niri di kpe. Siilin la, siilin la din nyɛ dee fertilizer plants ka bɛ ŋmɛ li peenta piɛlli paɣa dɔɣi so bedroom la din kurigi doli kuɣusi ka duu maa ni waɣisi sɔra ka geeti sɔra. Aisha, ka daa lahi ku tooi fo a noli. Ni yɛli lala ka yi zaŋ o ʒili yi ku advice o. N waya, ti ni daa pun kuli yina duu maa ni, n daa yɛl a mi, a ni kul nya nyari shɛli maa, a gba fo ma. A ku yɛn niŋdila ŋɔ maa ka niriba nini ti bi taɣ a. Abba, nyini ku tooi nya ka fo o. N daa pun yɛli ni ŋuni n-kahi leefe ka doo maa niŋ o amiliya maa kaman chihira shee ti ni daa chaŋ o yiŋ kaman Aisha, a nya a ni yaagi a naŋgbani n-di fiila shɛli maa, biɛɣuni chiyaama a ni lan di li. A daa nyaya bee o ni daa yɛn zaŋ leefe maa zaŋ ti doo maa ka o zaŋ taɣ o yiŋa, a mi ni o daa zaŋ li chaŋ. Oo, a nya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, ti ni chibili ka yi ti vari ma n-kum shɛli maa, m baŋ ya. A nya a ni be biɛli shɛli maa, a ku yɛn niŋdi lala ka niriba nini ti bi taɣ a. Naawuni zuɣu ti ni ma nini bi lan taɣ o. Yɛlimaŋli a nya ma nini bi lan taɣ a. Naawuni zuɣu ma mini a ni kpalim doli maa, man regret mi zaa. Lala ni yɛri yɛlimaŋli maa, ka nyini nini bi taɣ a. A ni zuri niriba nyaaŋa bee? Nyaanzuŋ Chaɣ fa mu tara waazu n-yɛ nyaanzuŋ gbunni. Naawuni zuɣu a ku Zuŋɔ ka m baŋdi dunia ni a bi shiri jɛla bachi ku nyaŋ du. Yɛlimaŋ kpɛma maa zuɣu ka bɛ je bachi. M mi n dini ŋɔ ka n zaŋ baŋ ni yɛlimaŋ kpɛma zuɣu ka bɛ je bachi yɛlli maa. A nya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, ti ni chibili ka yi ti vari ma n-kum shɛli maa, m baŋ ya. Yi bɔrimi ni yi zaŋ yɛtɔɣa maa n-chaŋ ti yɛli ni mani n-yɛli ba o, ka man mi kɔŋko n-yɛli li. A ŋmari ʒiri A ŋmari ʒiri pam, man yi ni chibili bahi na. Ka ŋuna yɛli? Yi ni chibili bahi na. A o ni mi ni shɛli, ɛɛ, bini fertilizer kpalaŋ n-siili ka bɛ ŋmɛri ka o ka chɛli ba. Nyini ŋɔ ka yi ni yɛli li. Aisha! Aya shigi te ma. N mi ni kitchen maa shinkafa n daa A shigi te ka so na mali N mi ni kitchen maa bi sɔŋ bedroom bi sɔŋ mi. Aisha ka n bɔhigi n bala. A ma ma Ba ŋuna n bɔhi ma bi nyɛ mi. Aisha! Ihi! Yɛli ma ya. A na daa bi pere pere ŋɔ maa. A na pere pere ŋɔ maa. Daa nyɛ bi pere pere ŋɔ maa. Ka na yɛli bɛ a nyɛ ni ba. A bi ti ma yɛli ka na yɛli bɛ shina na chaŋ ti pahi yoli. Ayo! Ka ti yɛri yɛtɔɣa shɛli la m-bala. Ka ti yɛri o zabiri o zuɣu. Ka a gani O bela a biɛhigu maa, a nya ka o ŋmani o. Ya ka a gani ye, ti ni daa yɛri la ka a gani. O be shɛm maa, a nya ka o ŋmani o taba. A nya ka o ŋmani o taba. Daadam n'o yuli. Dana n puhi yɛmi je kama ti chɛmi Wow. Yi mi yina zaasa. Thank you. Viɛli yaɣi. Thank you. Ti ku chaŋ ti nyɛ sɔŋ ni sa yɛla maa. Ku kanna n ŋuna tinkpa gbuligu maa ka zaŋ ti ka wɔ shɛba dee ka bi paai paai. Dinzuɣu yi kpɛ loori ŋɔ yi ʒi loori Sabe kaman kom maa ti guhi yɛmi je so. To din waa zaŋ ayi ka kana. Yi viɛli yaɣi. Thank you. Rough, rough driver. N ba doo. Dɔɣitɔŋ, alaafee ka n mini kpɛha na shɛm maa. Okay. Yɛlimaŋli n daa yɛla m mini bia so ni beni shɛm. Yɛlimaŋli ti yina ti bo ti puhi o yiŋa binshɛɣukam ti niŋya. Din mi ku kpalim nyɛla asarachi maa. O asarachi n-kpalim. Dɔɣikpɛma maa mi mi tiŋkpaŋ yɛltɔɣa. Naawuni zuɣu di biigi n zuɣu pam ka n kuli yi chaɣ n zɔna ti n kpe a yuli ka a tim ma nuu di puuni. Di ka taali, a ŋɔ mi bi wum. Asarachi maa ala ka bɛ yɛli? Bɛ yɛli ni 30 million. 30 million, ok. Di ka taali. Ni taai 30 million maa, ya ni taai 30 million maa ka a zaŋ chaŋ ti ka yi ti yo. Amaa m bi bɔri ni a yo n-na ka chɛ ka bia maa kuna. Yi ku yo bakɔi ŋɔ kani, bakɔi shɛli n-kanna di alizumba ka a labina ni ti a liɣiri ka a kahi liifi ni binshɛɣukam zaasa ka a niŋ amiliya. A wumya bee? Aba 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 aba. M bi bɔri ni a chɛ ka bia maa kuna o. Ni yɛli ma a bakɔi shɛli din kanna alizumba dali ka a kana ka n ti ti a liɣiri maa ka a zaŋ chaŋ ti deei. Ku ʒini maa kanna. Din laɣiri ŋɔ 40 million m-bala. A wumya? So zaŋ chaŋ. Aba aba. Ami ami ami. A ku yi puhi ya. Solo music. Anyi kan lara. Yeah, bouncing the whole night. Oh my baby. Come on, yeah, bala. Don't wanna bituna mala pa koninye, koninye. Fondia, letin pambia koninye, koninye. Nye la la zo kan yuran baby, koninye. Ni mali shili ya ka o gba mali shili defense maa bi zooi o ninni hali o ʒi doo bi gba o mali shili ban still ka di piɛla. Ni mali shili ya ka o gba mali shili defense maa bi zooi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Chom chom. Chom chom. Oh, it's surprising. Boy, it's Wai, ita an taɓa da sana. An so ne yurma. Ni bɔri Ndari jondo ne yi dama. Chamba. This FM. Oh, this is Aisha. Wala chamba sha. Chamba. Auna. Itia. Ya sa ita sana kule. From Nicola. Onkwe visa mishama. Bye bye. Bye bye. Chamba. Tumani. Tumani. Ka ti zaŋ la alaɣiri maa ti a? Zaɣa kam laɣadira na ku tama 56. Amaa yaa, ti laɣiri maa ka ti. Din tooi nyɛla ka n ta fake. Tuumba o tumda? O tumdila health insurance. Paɣa shɛtu ka wula ka a yaa ti vihiri ari maa gbunni lala. Wow! Zaɣa kam biri ni you right biri health insurance. Maami gomnati tuntum. O gomnati ŋun ko yɔrimi. Ya biɛɣu kam laa ka o tama mi ku kpaɣili ya zaŋ bi dani bɔri binshaɣu. La. Ni ŋɔ chɛ ka o bɔ a do maŋli m-bala. Ya maŋ ku malila shili o ku yɛn ni zuŋɔ ka o yɛn yina ma yɛn saɣimi ti Amaa. yina ti bɔma. Nyɛ Naawuni yiko bɛ o. Din sani o n gba yɛn zaŋ o laɣisi taali o yɛn bɔma maa ka zaŋ daa. Wula. Ba wula. Eh? Chele, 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 wula ki zabra. Bo tule, eh? Chele zabra, chele zabra. Yini paɣa ŋun da. Nana, wula. Boy tole ya. Ba wula kan joro. Eh? Yini bɔ ana. Boy tole. Eh? Boy tole ya. Bɔ bɔ na. Ba ba shalan kara kun ba. Yini bɔ Kan joro. Afu ma yini. Dema. Adela nyoya. Nana gafara ya. Ati zolumba ya. Eh? Adela nyoya. Si soro. Sorry. Yo. A parla un po' fra uno a piano uno. Eh? So ama zaa ka di bɛ suhuri ka di tu ni n chɛ ka a baŋ domin n bi sɔɣira n daashiya ka gba bi sɔɣiri ma a daashiya ni nyɛ shɛm. Ni mi n-daa nyɛ Dabo Chango yɛlli kam zaa sa ka ti kpɛri di puuni. Yɛlimaŋli Rajiya nyɛla paɣa so ŋun tu ni sokam zaa mali o dundɔŋ puuni. Saha shɛli kam ti kuli lihimi yɛltɔɣa shɛŋa ni daa paai ba ka kani n-zaŋ maŋ kpe shɛli polo, amaa ni daa ti paana Naawuni zuɣu Rajiya mini bihi maa daa chɛ ka m baŋ ni bɛ wuhiri ma yuŋ domin daa ka ni yɛn nyɛ shɛm pahila bɛ daa niŋ ma hali ka ti laɣim di kɔŋko n-lan pahi n ku suhi a li yɛlimaŋli o ni kpɛma bee ti naai miliya naai ka dɔɣi ti bihi ayi n daa mali kpɛm la. I know, I mean, sometimes bɛ tooi ku kahigi kahigi yɛli a ni bi bɔri la da binshɛɣu, amaa ni ŋɔ nyɛla bin paɣa well n di ku diri wahala maa zaa sa maa mini bihi maa zuɣu ka n dirili maa ban ku bɔri ni o baŋ ni kaman ni n tiri yɛltɔɣa shɛli a ni bi baŋ yɛlli kam zaa sa a ni ku be dundɔŋ ni maa zaa sa ni n tiri domin bɛ yino kam zaa nyɛvili chanila tooni o paɣa yi ti miri o paɣa yi ti tuui suhupiɛlli so ni dihi tabi ni kaman so du shɛli a ni tihiri ŋɔ maa n ka ni yɛn zaŋ niŋ a ni shɛli n ku yɛn zani ka yɛn ni dee mwezi tunapo mtuma kwa gana okay by the way kunya shɛm bala ama din kpalim maa ŋɔ di bi tu ni o chɛ ka Raja na mo nyɛ shɛm bala mami Naawuni ni be shɛm maa Naawuni bi gabi o yɛla ma di chɛ ka ti yi ku puhi dini saha shɛli kam zaa ka suhira ni Naawuni yɛn taɣi ŋun tima ni bia. Masha Allah. Masha Allah. Di zuɣu tima bia ka Naawuni zaŋ ti ti maa. Naawuni mi ni bi gabi o yɛla ka o ni pun yɛli Alkur'aani puuni maa ni a nyɛ ninvuɣ suŋ o yɛn zaŋ ninvuɣ suŋ ti a. Laa nyɛli. A mi nyɛ ninvuɣ yoli o yɛn zaŋ ninvuɣ yoli. Laa nyɛli wallahi laa n-ku nyɛli di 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 o Naawuni. Biɛhigu ni nyɛ shɛm m-bala Naawuni ni zaŋ Baadiya ti tima wuhi ni kaman ni ti biɛhigu puuni ti lan ti tooni. Baadiya ku ku ka di kpɛma ka ti zaa lee ku suhira ka Naawuni dolisi ti nyɛviya ka ti dii wum ti nyaɣisi. Amaa binshɛɣu din sɔɣi ka n bɔri maa, m bɔri ni yino. Ni chaŋ. Ne de y'a bayyana. Yino. M bɔri ni Nuna ajiraje. Ajira. Oh, babu baraje. Oh, dade, na wani zama da ma. A ku suhiri ka Naawuni leei pali ti. Tsawon biya. Kunga. Eh. Eh. To. Yo, ne kyau ka wa. N ti niŋ bo. Isi kpe. Ah, bɛ. Ti niŋ ba la fiila shɛli ti. So yim ya. Kamero. Abiana. Ani wo ni yoro yɛltɔɣa ai. O zaman siya Wiz, ani musaya. Yɛltɔɣa shɛli din bi tu ni o ʒiya ka yɛla maa nyɛla lura sunsuuni dali n daa da yi shɛli ka di mali balli. N daa zaŋ yi shɛli foto nim wahala la. Na eh la fɔŋɔ yuma gba lam shɛli na. A su kpɛo. Ai wula su kpɛo maa mi a ku zaŋ bo ma ka ni di viɛla ma ai. N daa zaŋla kpɛbu sanna n paɣa n paɣa yuli ka daa zaŋ n tuuni. Allahu akbar. To zuŋɔ sɔhima ka sani ti ti da palti ni yɛra maa n bɔri ni a mi a mi li zali to n ni zaŋ ni nana ka o zuɣu maa o zaŋ na so di bi Dini viɛla pali n nyɛla a ku yɛ shɛli maa pali n nyɛli. To na niŋ tili ka Amin, amin, masha Allah. Na chaɣa ti diri nyoya. Masha Allah. Masha Allah. Ka zuɣu. Naawuni gafara bina bɛni. A bana bina bɛni. Na bɛ nyɛvuli ni. Taɣala a bana bina bɛni. Ka a diri laɣiri niŋdi bɛ bipuɣimbila maa ni ka a diri. Ka o tom jaa maa. N-ŋɔya, wa alaikum. Tiri nyini o bɔri a mi kɔŋko. Ka a diri laɣiri laa ni o ni ti ti. Nyama, zaɣa yi leegi yaa asiba ŋun tahiri ti tahiri mi na, wuntaŋ ni yaa ŋun tahiri fried rice o tahiri mi na, yuŋ raabi maa ka o tahiri na. N ti tiri rahi. Ka ni lahi ŋmala ʒiri pari ni bee? Man zuŋ mi. Awa sister na zuɣu a yɛltɔɣa ŋɔ maa di ŋmahi hankali na n-tooi deei li. Kam mini o be ka ti ni be shɛm maa. Di chɛ ka di gaba ŋun bɔri bi yɛri a yɛlimaŋli yɛla ni kaman yɛn yɛli. To a yi bɔri ni a baŋ rahi bɔra bee rahi jaa, nyin yɛli ŋɔ yaa bee n yɛltɔɣa maa ʒiri bela di ni bee ʒiri kani, nyin yɛli ŋɔ yaa ni a bɔrimi ni a yɛli. Man bɔra ŋun bɔra ŋuni n-yɛri a yɛlimaŋli pam. Lala n-yɛli ŋɔ. A wumya bɔ? Dama a ku tooi n-diri wahala ni a tiri nira, ka o ku tooi zani tuhi a. O da gɔra, o da gɔra. Man moto ka nyini bari maa, loorinima gba rahi ŋun sheemi. Lɔra rahi ŋun sheemi. A ni chaŋ wuntaŋ. A ni pun yɛli shɛm maa, ma din ka taali, mali lala zuɣu ka na pun be maa. Ma ni tooi yɛl o. M paɣiya. Nya, sista, n zuɣu la puɣisi. Yɛlimaŋli a ti ma ka fila. Fila shɛli n ti ma, yɛlimaŋli di niŋ ma nyaɣisili paa. Ai a bari saha. Awa ba, mama n-taai. Ai. N zuŋ ti pala ka Man bo advice am di pala kundi maa. No, pala zuɣu ka n taai, n zuŋ ti pala. To, a ba. Amin. Bɛ zuɣu o ka a niŋ bo yɛla ka bi nya. To. Fɔŋɔ yɛ wula ka ti yɛn gbaagi a mini maa? Yaya maa o ni daa ku paai ti yɛra a daa bi nya man ni fo shɛli. Man daa ku mila chinchini maa yɛla ba bini ti yɛri leesi maa. Kaman boy. Aba. Kaman yi binda kaman konko da marasa gba konko ti yɛli. Ai, a nya me o do di viɛli pam. Ni daa nyɛli maa ni daa saha wa. A ta me di be ti be be ti shee maa be. Che naam. N tɛha di bi tu ni n di garigi yɛltɔɣa maa ni amaa n ku bela fooni ŋɔ ka wum a yɛli. Yi malila amiliya ka di ka di yaai daba yi nyaŋ. Ai, a ku lahi gbaai daamriya maa. A ka problem eh ni dalita a wuli ŋɔ. Lace maa yaa. Iza gba dalita iza ni dalita. Eh? Dani Monday gba beni moo. Di zaasa. Di Sunday. Di zaasa ni tanti Di Friday dini. I ka problem ni dalita. Oh, thank you. Daddy, thank you. Thank you. Awa, awa. Ami n paɣa biɛri nya o mi yi jɔri nya. Di zuɣu ni ku yɛn niŋ o shɛm maa, di tu ni niŋ yi bala. Di zaa. Di zaa sa yi ka. Sunday, Monday, Di zaa sa. Saturday, di zaa. Hali ku nyɛla one week ba. Ui. Di zaa sa yi ka shɛli. Wait, Daddy. Thank you. Ui. Wait, listen. Wait, thank you. Thank you. You don't have to. Lafiya. Ana kusan dɔrɔn ko fɔ ci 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 ci. Ma kira ma m pɔha, m bi pɔha. Nti ka a puhi ma mi a ka ku yihi a zaŋsim ka chɛ ma. Eh, ma ma zuŋɔ kaman daa. N ku yɛn taɣi n kana ti deei n pɔha ka deei ka yɛla din mali na. N beni. Eh, n lahi wahira maa. N lahi wahira maa. N paɣa maa maa maŋ ka ti di fiila a wunya bee o maa maa maŋ. N bɛ dee. Di saha. Yɛn dee n lahi walihira maa. N fa ka chɛ ma. Okay. To ka n yɛ dee n kana ti n fabili niŋ a ka a lee nyɛ biɛla ka n dee n zaŋ kuli ti ni. A mi daguli maa n bi deei ma maa. N daa ku zaŋli kpe din ni. M ma dee gaalinima mini binyɛhiri ka n daa ku da shikiri n-lo n-ginda. Naawuni zuɣu ka ka m bi baŋ ni niŋ shɛm ka di ku kpi yim. Ok, di saɣiya. Namda maa di niŋ ma alahichi. Di saɣiya, di saɣiya. Ok, abba mini o bihi yɔ, eh? Bɛ zaŋ tahi ŋɔ maa, a gba baŋ a ni shɛm ka di ne nini. Di chɛ ka di ti chaŋ ka di ti ŋmanila a zaŋ chaŋ shituuri chaɣitira. Ee, m beni. Lahabali ka a mi ti ya maa hali na kɔhi kani gba ka n yɛn ku ka n da nimdi doli. A ti ku nya ka ti ŋubi nimdi. Naɣibihi n-chaŋ mɔɣu ni ti kuna bee saba ŋɔ saha. Man ni deei laɣiri maa ka n ni ʒi wakati shɛli zuɣu ŋɔ. Di saɣiya, di Kpalan saɣiya. tuhili ka n daa ku deei Di n da saɣiya, sooŋga. di saɣiya, Rukaya, di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. Laɣiri mi ku nyɛ deei bini maa. Di saɣiya, eh. N-tɔ. N kani. A chani shikuru yoo? M bɔrimi yaa ni ni a leei dɔɣita, a wumya bee o? A ti ku karina ka a leei dɔɣita, ka a gba leei dɔɣita bee o? A gba yɛn leela dɔɣita, ka a gba leei dɔɣita. Ti ya yaa bɛ ni la ashibiti bila ka bɛ zaŋ nyini ka bɛ yɛn zaŋ n-ti niŋ ashibiti bila maa ni. A wumya bee o? Kpaŋ maa maŋa a wumya bee o? Karimmi ka ŋɔ. Wula ka i karindi shikuru? Aji o. Ami. Aji. N ku mi ni a mi. Ti ni n ku dɔɣi bia ka bia maa nyɛ zuɣu chimdana. Nyama, ma, n chɛ chaɣ na ti bia ŋɔ fiila ka kana. Ma ŋun ʒiya ŋɔ ti ti ya maa bɛ daa yola shikuru ni nani shikuru. Man ka bɛ daa piigi awuraaba ka n wuhiri bihi ABCD. Di saɣiya, di saɣiya. Rukaya, dim suɣulo, dim suɣulo. Daɣu maa n-lɛbi ti pam. Dim suɣulo. Dinzuɣu n lee pahila miliɔn pihiyɔbu. Dim suɣulo dee maa, dimbɔŋɔ maa ŋuna, zaŋ a tiba ni a na sɔŋ tiŋa n-nya binshɛɣu din dari yi ya maa, ka bɛ ku zaŋ niŋdi li biɛlabiɛla. A bi niŋ lala ka yɛn zaŋ kpe din kpi o. N ku lahi niŋ fawaɣa n ku niŋ fawaɣa biɛla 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 n ku niŋ fawaɣali ni ku chani ŋɔ n yɛn zaŋla ŋɔ n ku zaŋ daani da loba nima ti yɛ maa bɛ yɛn yiɣisila di kana lan kuli ka n da loba nima n yɛn dala binyahari ti kɔhi Ka diri yuŋ tii. O viɛla. N lee baŋ ni di n-da. Di dara. Di dara. Dim suɣilo. A yɛn ni ku gali na bee o? Dim suɣilo. Ee, n bia kpuɣimi n baaji ŋɔ tima na m-piringa. Kpuɣi tima na n bala n paai. A bi lee chana yaa? N chɛbiri tima na. Di chuɣu zaŋ ni o chii la. Ai, ma di kɔŋ ba n kpabila de binkɔmbili maa a ku tɛri yi daari ka kushina ni ka bi deera. Di chuɣu zaŋ ni o chii. Ka voli maa bɛ o. Di bɔla ma ti. Naa kuma. Daddy. Ti yiri maa. Yi chani maa. Wa imi viɛli zaa. Thank you. Sema o kana ya. Ai barna ma ba la Zuɣu viɛla maa yaɣaya. Naawuni zuɣu dom di ku ŋmanila a na ʒini ku mali shili gba ka nya a ku nyaɣasirimi piɛm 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 viɛli maa yaɣaya din puna zaŋ viɛli maa zaŋ yi yɛn baya ni bi chɛma ka a ku ʒi kpɛ ka mina ku lihiri taba zuŋ ni ku bi chɛni shɛli polo maa ka mina ku lihiri taba domin jɛna a zaŋ viɛli maa zaŋ a ba ku ʒinimi ka mina ku lihi taba Mama, let's chat. I'll chat. Uncle, you 30 minutes, no, I'm serious. Okay. Eh, I'm a Di bina enough di bɛni di bina. Jemde talasi ka an chaka a zaŋ puhi amiliya maa ka daŋ labina a wuli Dutuna mala paɣa ka o nini ne ka o nini ne Fɔŋ bia bee tiŋkpaŋ bia ka o nini ne ka o nini ne N yɛla laa zuɣu ka n yuuri n bebe o nini ne. Ba ka yɛn yɛli maa binshaɣu kam yi ku chɛna di malila di di saha yi binshaɣu kam malila saha to alaafee n tiɛha saha shɛli nira ku bɔri maa din mi bi pahi maa a bi nyɛla a di a niŋ yɛda ka bahi ma ka ni chɛ ka niriba yi a niriba sani nti bɔha. Mr. Majid, Yɛlimaŋli yɛra, amaa m bi zaɣisira. M mi ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli bee ni mali yɛtɔɣ shɛli n-zaŋ ti a. Yaa yi niŋ kɔnteena zali ka fuuli mɔri din ni ka da loori tiba. Ɛɛn, a ni ku niŋ lala binyɛhiri maa zaa n-ti ma. Ka a yina nti bo soli maa din kuli niŋ ni ta. Abba Rahim mamma maa moto ka m bara. Moto ka m bari maa. Ah, man gba bɔri ni a niŋ ma amiliya bee ka n gba yina ti ʒini suɣa ka bi lan chani lamlam. Ka a ni shiri kuli yɛ shɛm maa ka din lan niŋ amiliya maa. Eh? Ka da loori ta. Abba Rahim. Ah, Mr. Majid ya, yɛn ŋɔ ya yi zaŋ o dabba la yi ki ku niŋda n kpuɣi paɣa n kuli yiŋa ka ti bi yuundi o amaa a yi niŋ shitɔɣu maa zaŋ ti ma yaa ka n kɔhiri lihiri m bihi bɛla bɛla Naawuni yi ti ti ma bia ka n yɛri a ni nya ŋɔ n ni lan bɔhi a binshɛɣu yɛla. Right. Naawuni zuɣu a shira pun yɛli ma. Bɛ ni sheera shɛm ni bɛ ni dari bindiri shɛŋa tira, ka bɔbu ni bɔra shɛm. Oo, a ni shiri yɛli ma shɛm zuɣu, Naawuni zuɣu din chɛ ka n dihi tabili, a bi bɔri ma. Ya pala Aisha. Aisha ŋun ka yɛn bi mi. Yi ʒii maa ni Aisha maa, ŋun ka yɛri ma. Ma bi nyɛla laa ŋuna. Aisha daa yɛli n gba a ni sheeri paɣaba shɛm. Aisha ŋuna. Ku lan zo Aisha ŋun ku yɛli a maa. Yoo yɛli n gba a ni sheeri paɣaba shɛm. Ni biɛɣu yi lee ka a bi shee paɣaba ata paɣaba anahi a bi shee. N ko Naawuni chaŋ ti boli Aisha maa na. Naa yi ku zaŋ ma na n-ti sheegi. A tuma chaŋ ti boli o na kpe. Chaŋ ti boli Aisha. Man bɛn boli Aisha na kpe amaa m bɔri ni a baŋ yɛn ni bɔhi Aisha. Yɛn chaŋ mi nti bɔhi Aisha. Naa yi ku shee ma. Ee n zo sitɔɣu ni ka daa bahi pagɔra ka a mali kuni a ya. N ku na, n di liɣiri Yɛn maa. ŋɔ yɛn yɛn jɛm ŋɔ ti bɔhi Aisha n nya Aisha ni yɛn yɛli N di shɛm. liɣiri maa di pam na ti dima fiila shɛli zuŋɔ maa. Eh? Kai. Amaa din ŋmana. Ka niriba pun yɛli ma, n ma ni daa kana ti deei ma, a mi n daa bi vihimi baŋ n daguli nima. Wula to ma ni daa pun ka n daa yɛli ma ni daa kuli kpuɣi daguli maa ka di kuli niŋ ka di somi chani la n-ti ku zani yim. N ku pili nyaaŋa labbu, n ku pili nyaaŋa labbu. Kpaŋ maa yi nyɛ zaɣ yini daa kpaŋ ŋɔ mi, ka di ti bahi nyaŋ mi. To ni daa labina ti deei din payi maa ŋɔ, di ŋuna m-be maa di ʒiri n yaa la di yɛli ma. Maa mi ni damba goli yi ti ku n-zani chana, kuya dee malibu m-bala. N daa kuli deei li mi kuli nti tu kuya malibu. Tiŋ yaakaza, daŋ yaakaza, ya polo, ya polo, kaaranima, to din ŋuna n-ku ŋmaai ʒiri din ni ka di kpalim, kuya malibu mini kaara. Tɛha ni ʒi saha shɛli ti ya maa ni sokam so ma, paɣa ni doo kam sola ma ŋun ʒiya ŋɔ. Hal biɛɣu lan neegi. Ti kuli bi tiri bihi laɣiri ka bɛ chani shikuru ŋɔ biɛɣu neei kpalan pina anu ka n tiri bihi maa. Amaa ni ʒi saha shɛli hali biɛɣu la neei kpalan saanu kam ka yɛn zaŋ ti bia ka o zaŋ chaŋ shikuru ni ti di. M pahila o ka o yɛn vuɣi o kuri ka bɛ chaŋ ka bɛ niŋ chɛ kaba maa m maani ŋɔ dini ka o yɛn ti ka kuli. Man yɛli yɛn duma la Naawuni nam la mini m mabia ka o nyɛhiri nintam ni kana ti paagi n mi ni kana maa bɛni. Di pa nyini yaɣa yɛn kpi. Di pa nyini yaɣa yɛn kpi. America la maa a ku nya li. Kuta a ni daa kana tuuli miliyon pihiyɔbu ka n daa zaŋ ti a duu ŋɔ ni ka a ti labina nti yɛra ni a zaŋ chaŋ maa di niŋ wula ka yɛri chɛla n chani a yɛli karibu ka n lan pahi miliyon pihiyɔbu. Man yɛli di yɛlimaŋli. A nyɛ yi ŋɔ ninvuɣ so ŋun ti yɛn kali miliyon pihiyɔbu ni o zaŋ ti so, di chɛri n-nyɛ li ka ʒi ku zaŋ miliyon pihiyɔbu dibaayi n-zaŋ ti a, a ba Rukaya, a yɛn kuma mi? A ba Rukaya. A ni daa labina wula ka n daa yɛl a? A ni daa kpi daguli shɛli, a ni daa ka ti yɛn daa daguli maa bi chana, ka n yɛl a yaa, Taɣimi daguli, zaŋ a tiba sɔŋ tiŋa ni a nina n-nyɛ daguli shɛli a ni tooi zaŋ niŋ ka di sɔŋ a. Ka lala ka n daa yɛl a, ka lan pahi miliɔn pihiyɔbu. N chɛ ba din ka n yɛri, yɛli ni zaŋ ŋɔ maa kuli, di chɛla kuya ni, kuya maa mi ni chani niŋdi maa Ka n yɛli, yɛli ma, n lan ka laɣiri, n lan ka laɣiri, n lan ka laɣiri ni n ti a, n lan ka laɣiri ni n ti a. La ka laɣim ni ta. Yi bo ka yi laɣim maa zaŋ ta. N bɛ hali di Saba la ka ni la zina. Di bila pa biliɔn pihiyɔbu maa yaa. Nyin ku nyam bɛla tima ka n zaŋ kuli. Hali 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 one cedi hali one cedi di bɛ kpɛm na sunsuuni one cedi maa nyɛma la laha ka kana ka n zaŋ vaari liɣiri maa zaŋ tira miliɔn pihiyɔbu domin n jɛna a ʒiya n ti kuhira domin a ʒiya n ti fabila. Na su ka tira miliɔn pihiyɔbu miliɔn pihiyɔbu maa buyi zaa Rukaya Rukaya abba Rukaya. Teemi wo teemi kpiimbi yɛltɔɣa ka mi ni mini a ko nyaaŋa o sola ka nudirigu sola ka nuzaa so mi ka tooni mini nyaaŋa ti niriba ayi maa ko n-kpalim nyini n-nyɛ ma mani n-nyɛ a to pumpɔŋɔ a ni zaŋ kpe yɛli ma ni Kpalim ti nubila yɛn kpɛm mini a sunsuuni maa. A duu ŋɔ ni a teebuli shɛli din kuli ʒiya ŋɔ ka a yi kpuɣi teebuli ŋɔ zali kpe ka yɛn ni bi kɔhiri li mi, bɛ yɛn ʒirimi teebuli ŋɔ laɣiri maa a kɔhi teebuli ŋɔ laɣiri zaŋ ti ma ka n zaŋ li kuli ti ya maa yɛn tola tankpaɣu m-me duri ata. Ka di ni ni ti ma daa ka di kpi ka a ti ma n-yi ka di kpi maa a ku lahi pahi ma a daa paɣa dirila bula. To chɛ ka di pahi ata nti pahi anahi. Di yi ti pahi anahi maa ka n lan labila yini ŋɔ yaa ka a pun kari ma. Amaa ka n ni kana ŋɔ maa a ku tooi yɛli ma ni a ku ti ma. A ku ti ma ka ŋun kani chaŋ ka ŋun ti ti ma. A ziri ku shɛli nti wum ni a tizɔpaɣa zuya, di ku gbaag a ʒimi n-zarigi. To ti ma laɣim maa, ŋɔ ŋuna m-bɛn ʒi laɣ piɛligu kuli. N kuli yɛn zaŋ n kpee ya ŋɔ tamali daa ŋɔ nti gahim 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 ni yɛn kɔhiri dagu shɛli yaa n-ʒi li mali kuli. Rukaya n ka laɣiri n ka laɣiri ni taa n ka laɣiri ni taa Rukaya ni yɛla maa bo n yɛn ka laɣiri ni taa. N bɛ di ŋɔ a ka laɣiri yaa m mi ku tooi kuli lala. Dama man ni ʒi saha shɛli ŋɔ, man dila samayi nima m mini lɔɣu kushi ni anu samli doli ma ka n kana ti ʒiya maa, ka bɛ zali ni yi bi ʒi laɣiri maa puuni, bɛ yɛn fala ti ba dabɔɣu maa, ka n kpe ya. N din be sambani ni, a ni nyɛ ŋun ʒiya m-bɔh a baɣiri pam. A ni daa niŋ tizɔro maa ni koliba shɛli ni maa, ka noli di ka tima maa kul tiri a goma maa zuɣu ni nti yihi koliba n-kul duh o bahi. Goma maa ka o nyɛ vuhim o, goma maa ka o nyɛ vuhim, manja vuri di ku o bahi ma, di ku o bahi ma. O ni niŋ amiliya halli ni nti ti a ni zuŋɔ m-beli nimbili ŋ-ŋɔ, o napɔŋ chihiri ti yina. Man bɔh a baɣiri pam m-baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Yihimi a nuu nyama daŋ kpanjɔɣu zoma bi gurigiri la, a wumya bee? Yi duu maa ni. Di zaŋ ma Nyama n ka laɣiri. Nyama yɛn n ka laɣiri zuŋɔ n ka laɣiri ti ku nyɛla mata. A ka laɣiri zuŋɔ ka di daa ti ku nyɛ dabisili kam zaa anahi maa ni kuli. A duu ka man yɛn zaŋ kpe ka luɣ shɛli polo. A yi tima yaa ka n kul a bi tima, n gba nyɛla ŋun ni tooi be di ni. A ku su yini ŋɔ shɛm daa ka n su yini. Ti zaa yɛn benimi. Tila daadam kam yaa so m-bi bɔri ni ka n kanya a bɔri ni a je a yi kpi. N kamina ni n ti yɛla yaa. Ya kum dali maa man ni daa ku zaya shɛm maa, ya daa kanna zaya yaa. A pala ŋun yɛn ʒini takaba ti ni yili ŋɔ. Chamiya, chama, chama. Ka bɔ a bɔra? A bɔrila baa ka a ku tooi yɛl o ka n kuhi o nuu. Wula ka a yɛn ma dali maa ni o daa bi yɛma ni o be soli. Yuŋ ka a lahi yihi o layi maa ka ti bol o nya maaya. Ti bol o ka ti zaŋ taaya ka a puhi o maaya. Ti kuhi ka chɛ vuri. N kula yaa. N yuri ŋun daa taami ni dunia zaa n yuri o. Shee n yuri ni kani ŋɔ ka man baŋ